Jiribam district ge angang ahum yaung na mioi taruk kuki militant sing na faduna puki badage haujik fauba mafam khangdana lairiba se athuba da tek ta kaidana thadok na bahot na biyo haina Manipur gi Governor Laxman Prasad Acharya da I Cherol Pisinanaba Congress Legislature Party ge MLA manga ngasi Guwahati gi damak Imphal thadokre ngasi nungtil Imphal thadokiba Congress MLA sing adude CLP leader Okrami Bobi MPCC gi President K Meghachandra Deputy CLP Leader K Ranjit, Chief Whip TH Lokeshwar amasung MLA Surya Kumar Okramni Guwahati gidamak Imphal thadoklam daida paumi singa unaba amada CLP Leader Okram Ibobina Manipur chatharakliba irang asi thatara nipan helakle ngasi nongmanini asida irang asi yamna hena kansilakle mafam kayada nongmai bom kapnari state asida thokliba irang asigi yenglaga state asigi oiba governor ama hapagi mahutta Khudaki oina hapkiba Assam gi governor bo Manipur gi in charge oina puhanduna leiri masina Manipur bo center na thawoi bidre haiba asi mayek sengna takli haina phongdoklamkhi Center si kya mugyamna Manipur si thawoi bidabagi haibu Manipur gi governor si oi moi ngahak ki khudakta tawkibagi tawba targasu khana kuire than hum helamane Manipur gi oina exclusively governor ama thambiraga sida day to day da thoiba thodo wathok mayam si ngak leitana coordinate tawraga tawbiba yabani moi taruk se tekta kaidana release tawnaba tawbiu aduga Manipur da athuba matamda shanti lakna ba peace restore tawnaba tawbiu na koi governor unaba koi chachebani October 28 ta koi honorable minister union na koi Jai Shankar haigibam lebne yamno aitaba thokdo mai tarane Manipur da thoiba thokdokna maram orage India mai thienba yaroi ga na haiba khopa thengnaram gani madu khaile bak thebni Manipur da thoi thokdokna India mingse thienba yaro haiba se Manipur si India si pa dama oidaraba haibda I hangdaba ngamoi adu ja Brahma da thoba mrema da thokba thokdokna India bu mai thiem mai thinaba thabak toba yaro hade tongan bamni thoiba thokdoki lochana na hona ge habi mohota nga sagi Manipur thoi thokdo kaisu le dan khan bhaiba se masi laibak thibni